Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, учууталлар! Бүгүҥҥү биэриибит саха омук чулуу уолун, саха саарынын, киһи кэрэмэһин Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 125 сылыгар ананар. Платон Ойуунускай оҕо сааһа сүрдээх ыарахан, кыһалҕалаах этэ. Ол курдук төрөппүттэрэ тугунан да көмөлөһөр кыахтара суох буолан олус эрэйдээхтик үөрэммитэ. Өйүөм суох буолан, тарынан, тар бараннаҕына бэс үөрэнэн эбэтэр сааһын куйуурдаан, үксүн ыал устун остуоруйалаан, таабырыннаан, олоҥхолоон үөрэнэрим диэн ахтара. Ол ааспыт кыһалҕалаах оҕо сааһын туһунан оҕо куйуурдуу турара кэпсээнигэр бэрт долгутуулаахтык суруйбута. Ол да буоллар, 14 сааһыгар Чычымахха аһыллыбыт оскуолаҕа үөрэнэ киирэр. Онтон бастыҥ үөрэнээччи буолан Дьокуускайга түөрт кылаастаах реальнай училищеҕа үөрэнэ барар. Манна да үөрэнэр сылларыгар тиийиммэт сорун-муҥун көрбүтэ. 1915 сыллаахха учительскай семинарияҕа үөрэҕин салҕыыр. Ити курдук, кыра сааһыттан үөрэххэ билиигэр тардыһыыта олус күүстээх буолан дьулуурдаахтык үөрэнэн, Платон Алексеевич биир санаалаах доҕотторун кытта саха норуота сайдарыгар, күүскэ туруулаһан үлэлээбитэ. Ол быыһыгар элбэҕи айбыта-суруйбута. Кини аата үйэлэр тухары саха норуотун өйүгэр-санаатыгар үтүө өйдөбүл буолан хаалыаҕа. Быйылгы сылга Ойуунускайга аналлаах тэрээһиннэр бүтүн республика үрдүнэн ыытыллан саҕалаатылар. Биһиги оскуолабыт эмиэ онтон туора турбакка киниэхэ аналлаах декада буола турар. Оҕолор, учууталлар араас таһымнаах оскуола иһинэн улууска, республикаҕа ыытар конкурстарга, күрэхтэргэ кытталлар. Уонна сэтинньи 30 күнүгэр Ойуунускай Дьулуйар Ньургун Боотур олоҥхотун туруоран бэлэмнэнэ сылдьаллар. Минэ туламуо, билиэххин баҕарар буоллаххына, бэйэлэр бэйэм ааты арҕаа халлаан анныгар үөскээбит муҥурун булларбатах ускутулу байҕал иччитэ уораннаахтыын Бүгүҥҥү биһи студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр саха тылын уонна литературатын учуутала Шишигина Галина Николаевна, биһиги оскуолабыт библиотекара Скрябина Христина Егоровна уонна Ньургун Боотур оруолун толорор 11 класс үөрэнээччитэ Попов Анатолий. Үтүө күнүнэн! Галина Николаевна, биһиги оскуолабытыгар олоҥхону Туруоруу туһунан кылгастык кэпсиэҥ дуо? Хаһааҥҥыттан үлэлээн саҕалаабыккытый, ким салайарый? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги оскуолабытыгар олоҥхону туруоруу алта сыл анараа өттүттэн саҕаламмыта. Аан бастаан алта сыллааҕыта оҕолор куукуланнан туруоран саҕалаабыттара. Ону Ольга Николаевна куруһуогун оҕолорун бу куукула оҥотторон уордаах кылыннаах Уордайа хаан бухатыыр диэн ийэ олоҥхоһут Петр Решетников олоҥхотун туруоран боруобалаабыттара. Маны төрөппүттэр эмиэ үрдээн көмөлөспүттэрэ уонна бу олоҥхону биһирээбиттэрэ. Ол кэнниттэн театральнай куруһуоктар, бу биһиги библиотекабыт иһинэн театральнай куруһуок үлэлиир. Аны Христина Егоровна Эверстова Бутова Дьурайаан Бэргэн диэн олоҥхотун куруһуок оҕолоро көрдөрбүттэрэ. Бу манна дьэ олох таҥнан-саптан көрдөрбүттэрэ. Эмиэ нэһилиэнньэ сөбүлээбитэ, биһирээбитэ. Онтон эр санааны ылынаммыт аны Сергей Баһылаев Эрчимэн Бэргэнин көрдөрбүппүт. Үчүгэй баҕайытык эмиэ оҕолор оҥорбуттара дьэ манна кулууптар эҥин көмөлөһөн, уоттаан-күөстээн, үчүгэй көстүүмнэри оҥостон туруорбуппут. Уонна Сергей Баһылайап эмиэ Мөҥүрүүр Бөҕө диэн олоҥхотун туруорбуппут. Маны сыл аайытын олоҥхону туруорарбытыгар туох эрэ үчүгэйи эбэн иһэбит. Ол курдук биһиги ити кэнники наар ырыалары ырыаларга болҕомто уурар буоллубут. Урут буоллаҕына хоһоонунан саҥараллар этэ. Онтон дьэ быйыл бу Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 125 сылыгар олох эрдэттэн бэлэмнэнэммит, сценарийын суруйаммыт, Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону нэһилиэнньэҕэ туруоран көрдөрөөрү сылдьабыт. Манна туохпут оскуола барыта бу сүүрбэччэ күнү быһа оскуола барыта тилигирэччи үлэлээн, бары көмөлөөн, бу олоҥхоҕо бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Манна улахан көмөнү биһиэхэ мастарыскыайдар оҥороллор. Ити атрибутиканы оҥорууга, декорацияны оҥорууга, көстүүмнэри тигиигэ технология учууталлара, Үрүҥ ситии куруһуок салайааччыта Пахомова Валентина Семеновна, уруһуй куруһуогун салайааччыта Артемьева Саскылана Гаврильевна уонна оттон технологиябыт учуутала Лукин Василий Иванович биһиэхэ улаханнык көмөлөстүлэр. Урукку олоҥхолорбутугар эмиэ көмөлөһөллөр этэ. Аны төрөппүттэрбитигэр эмиэ улахан махталлаахпыт. Оҕолорун көстүүмнэри биллэн турар эмиэ булан, улассан, тигэн, наһаа үчүгэйдик оҥордулар дии саныыбыт. Уонна туох отон уотун-күөһүн быйыл кыайдыбыт дии саныыбын. Онно кулууп үлэһитэ Борисов Василий Васильевич бэйэбит үөрэнээччибит үчүгэй, үчүгэй, наһаа үчүгэйдик көмөлөстө. Уонна быйыл ырыатын элбэттибит олоҥхо тойуктарын. Онно урут музыкабыт учуутала суох буолан үксүн хоһоонунан хаҥараллар этэ. Быйыл буоллаҕына Кристина Владимировна Мулаянова музыка учууталынан кэлэн ити ырыатын балачча элбэттибит дии саныыбыт. Онон тон бу олоҥхобут эмиэ ситиһиилээхтик туруо диэн эрэнэбит. Онтон ол олоҥхоҕутугар кимнээх кытталларый? Олоҥхоҕо барыта 39 оҕо кыттар. Уон араас оруолларга икки үҥкүүһүттэр бөлөхтөрө бааллар. Олору кытта холбоон 39 уонна туохтар оттон халайааччылар биэс киһи основной репетицияны оҥорооччулар оннук курдук. Кристина Егоровна, оҕолору кытта үлэлиир хайдаҕый? Барыта улахан кылаас оҕолорун көрөн талар эбиккит Кыра оҕолордооҕор ордук буолуо да? Уопсайынан оҕо кыра, улахан диэн биһиги араарбаппыт. Кыра да оҕолору кытта үлэлиир, улахан да оҕолору кытта үлэлиир олус үчүгэй. Ол гынан баран бу биһиги олоҥхобутугар оонньуур оҕолор хас да сылларын, холобура, үһүс сылларын оонньуур оҕолор бааллар. Инньэ гынан бу улахан оҕолору кыттаттан үлэлиир үчүгэй. Уонна холобура бу главный оруолбут быйыл Ньургун Боотуру Попов Толя толорор. Урукку олоҥхобутугар кини наар абааһы оруолларын оонньуур эбит буоллаҕына, быйыл бухатыыр оруолун толорор. Онтон оҕолору кытта үлэлиир үчүгэй диибин, улахан кылаас оҕолорун кытта. Той дэххинэ кинилэр бэйэлэрэ маннык сүрдээх болҕомтолоохтук сыһыаннаһаллар, бэйэлэрин оруолларыгар ирдэбиллээхтэр. Онон мин улахан кылаас оҕолорун кытта үлэлиир үчүгэй диибин. Бу Ньургун Боотур олоҥхо тоҕус ырыалаах, 36 тыһыынча строкалаах, ону хайдах эһиги сыанаҕа туруораҕытый? Бу улахан олоҥхону биһиэхэ биһиги оонньуурбутугар сөптөөхтүк сүрүн көстүүлэрин талан Галина Николаевна сценарийын суруйан биэрбитэ. Ону биһиги кыахпытынан сороҕун үҥкүүнэн, сороҕун кэпсэтиинэн, олоҥхоһуппут кэпсээнинэн, ырыанан, тойугунан бэйэбит кыахпытынан оттон үчүгэйдик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онон бу олоҥхобут дьон биһирэбилин ылыа диэн эрэнэбит. Билигин биһи корреспондеммыт Май Филиппов сюжетын көрүөххэйин. Үтүө күнүнэн биһиги бу Ньургун Боотур олоҥхону записи сылдьар түгэммититтэн то интервью ылыахпыт. Билигин биһиги олоҥхоҕо Кыыс Ньургун сүрүн оруолун толорбут Судина Нарьянта ылыахпыт. Тойук төһө ыарахан эбит? Мин олоҥхоҕо хас таһылбын оонньоотум. Урут буллаҕына биһиги хаҥаран эрэ толорор этибит, онтон быйыл Кристина Владимировна биһиэхэ тойуктуурга үөрэппитэ биһигини. Кыыс Ньургун оруола эйиэхэ сөп түбэһэр дии санаатын дуо? Миэхэ сүрүн оруолу биэрбиттэриттэн үөрбүтүм уонна мин кыһалламмын ыллаан-туойан, хамсанан төһө кыайарбынан көрдөрүөҕүм. Интервью иһин махтал. Билигин биһиги интервью ылабыт Скрябин Савельевтан олоҥхобут запись оҥорооччутуттан. Запистыыр төһө ыарахан дии санаатын? Запистыыртан, конечно, уустуктардаах. Хас биирдии киһи араас-араастык хаҥарар. Ким түргэнник хаҥаран кэбиһэр эмиэ баар, ким оттон чаһа-чаһан олорбут дьоннор эмиэ бааллар. А так мин бэйэм тохсус класстан запиһынан дьарыктанабын. Оттон ол иһин наһаа ыарахаппаппын, бэйэбэр чэпчэки. Севели эн олоҥхоҕо туох оруолун толороҕунуй? Мин олоҥхоҕо Үрүҥ Аар Тойон оруолун толоробун. Мин уже записьтаммытым. Билигин сцена тахарга бэлэмнэнэ сылдьабын. Көстүүмү мин барыта баар. Тону үчүгэйдик артыыстаан оруолу Үрүҥ Аар оруолун биэриэххэ наада дьоҥҥо. Биэриини бэлэмнээтэ Филиппа Родной. Толян, хаһааҥҥыттан олоҥхоҕо оонньоон хаҕалаабыккыный? Мин былырыын кыттыбытым олоҥхоҕо Аммастыкыбын. Онно буоллаҕына Чуура Бухатыыр диэн абааһы оруолун толорбутум. Эрчимэн Бэргэн олоҥхотугар. Онтон былаана быйыл аны Ньургун Боотурга дьэ дьиҥнээх бухатыыр оруолун толорон эрэбин. Эн айыы бухатыырын уонна абааһы оруолун оонньообут эбиккин дии, онтукатыттан ханныгын ордордун? Мин буллаана абааһы оруолун быдан ордордум быһылаах. Тойтэргэ абааһы оруолун оонньуурга быдан уустук курдук. Ол эрэн Ньургун Боотур буолан, холобура, главный герой буоллаххына, эмиэ уустуктардаах. Ол иһин буоллаҕына, хайдах этиэххэ сөбүй? Оттон абааһы оруолун толорорго улахан куйаах, таҥас-сап, элбэх материал барар игин. Ол иһин абааһы оруола быдан быдан тугу киһиэхэ биэрэр диэххэ сөп. Ол иһин абааһы оруола буолар оҕоло. Билигин биһиги корреспондеммыт Диана Адамова сюжетын көрүөххэйиҥ. Үтүө күннэн! Бүгүн биһиэхэ Платон Алексеевич Ойуунускай 125 сааһын туоларыгар аналлаах Олоҥхо декадатыгар Дьолуйа Ньургун Баатыр олоҥхотун туруора сылдьабыт. Кыталы главнай оруолун оонньуур Адам Ланаттан ыйытыахпын баҕарабын. Бу эн оруолун кыталык онди, ону эн санааҕар бу тоҕо олоҥхо аайы кыталык оруола баар буоларый? Хас биирдии саха олоҥхотугар кыталык оруола баар. Тоҕо гына кыталык үөһээ уонна орто дойдуну кытта сибээстээх, ону кининэн илдьит ыыталлар. Уонна үксүгэр кыталыгы удаҕаннар игин буолаллар игин. Бу олоҥхоҕо кыттар хайдаҕый? Олоҥхоҕо кыттар наһаа интэриэһинэй, мин наһаа сөбүлээтим. Кыталык буолар эмиэ наһаа үчүгэй. Бэйэм курдук. Уонна олоҥхоҕо кыттаммын мин олоҥхо туһунан элбэҕи билэбин. Эйигин кэтэһэн элбэҕи сирбитим, иэҕэлим, куоҕалым, иһиилим, таһыылым кырдьыга да. Бу олоҥхоҕо кыс кыскыйдаан абааһыны Аэлита Амосова оонньоото. Дьэ, бу хайдах эбитий төһө ыараханый абааһы ролун оонньуур? Абааһы ролун оонньуур, конечно, ыарахан, но мин хас олоҥхо аайы оонньообут буоламмын, быйыл иһин чэпчэкитик ылынным. Айыы кыс оруолун оонньууруттан бу абааһы оруолун оонньуур туох уратылааҕый? Абааһы оруола айыы кыыһынааҕар быдан ыарахан курдук дьаһаныыбын мин. Той этэргэр ол абааһы кыыһыгар куоласкын игин араастаан уларытан, хамсаныын атын, онтон айыы кыыһын киэнэ куоласкын ураппаккын бэйэҥ хайдаххынан оонньуугун буоллаҕа дии. Бу олоҥхону оҕолор өйдүүллэр дуу? Эн туох дии саныыгын? Мин санаабар бу олоҥхону спектакль иин курдук туруордаххына биирдэ оҕолор өйдүөхтэрэ, доо этэргэр кинилэр көрөннөр хайыылар буолаа дии, ким туох ханна диэн курдук. Эппиэттэргин иһин махтал. Онтон инники бу үлэҕитин салҕыыр былааннааххыт дуо? Олоҥхо шедевр буолбут күнэ сэтинньи 25 күнэ Олоҥхо күнүнэн биллэриллибитэ. Ол иһин сыл аайы бу сэтинньи бүтэһик декадатыгар биһиги Олоҥхо нэдиэлэтин, Олоҥхо декадатын ыытааччыбыт. Онон олоҥхобутун эмиэ иһин биир бырахпаппыт буолуо. Тоҕо диэтэххэ, бу холобур Толя 11 кылаас, 11-стэр бүтэрэн барыахтара. Онтон ити кыра оҕолорбут улаатан иһиэхтэрэ. Онон атынтан атын олоҥхону туруоран иһэрбит буолуо. Оҕолор интириэһиргииллэр, сөбүлүүллэр олоҥхону оонньуулларын. Чэ, биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал. Иннигитин бу үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Эһиги көрдүгүт, Сатаҕайга олоҥхо түһүлгэтэ биэриини.